Qırımtatarca bir söz bar, beyni adem. Beyni adem, intellektual. İntellektual. Bu intellektualların başında turğan adam. Yazıq ki, oğa, men mına bazıda tüşünem, adaletsizlik er vaqıt bar eken, adaletsizlik yüre eken er vaqıt halqnıñ içinde. Bu adam almaq kerek edi 23-nci senesi şeyhül-muallim derecesini. Şeyhül-muallim bilesiz ne? O evel professor demey ediler, şeyhül-muallimin, yani ocalarnıñ ocası. Ona köre aylığı. Onı bere Ministerstvo obrazovaniya, status bere, dokument bere. Yüz adam oca toplandımı, yüz adamdan altmış beşi qol kötermek kerek, şeyhül-muallim etmek içün. Yani bizde şeyhül-muallimlerden eki dane men bilem, başqa bilmeyim. Birisi Bekir Emekdar, Gasprinskiyniñ yanında yürgen ocalardan. Gasprinskiy bu usul-i cedidni dağıtqan vaqıtte, Qaytazan mektebinde bu usul-i cedidni tecribe etken adam Bekir Emekdar. 1909 senesi rahmetli ola. 1909. Amma Şeyhül-Muallimni on doquzıncı asırda qazana. Gasprinskiyniñ yardımıdır belki. Şeyhül-Muallimin. Olân o ketkende adamlar baş egeler episi. Öyle adam. Mahaçkalada edim men 77 senesi. Hangişiyev, Cangişi degen dotsentnen tanıştım da, maña ne dey? Humuhlardan Qırımğa barsalar ve Bağçasarayda Zıncırlını bitirsip qaytqan vaqıtte biñlernen humuhlar toplanıp, dey, qarşılay ediler, yani akademik kele, Zıncırlını bitirgen. O qadar Qırımnı saya ediler, seve ediler ve derecesini tanıy ediler. Kimler ders bere edi Zıncırlıda? Ablâkim İlmiler, müderrisler. Öyle bir mektüplerini oqudım, gece yuqlap olamaysıñ. Adam beş yılğa türmege tüşe. Qarısı Ayşe hanım başqa qocağa çıqa. Onıñ balaçıqları olmay, başqa hocasından da olmay. Soñ bu türmeden çıqqan soñ, beş yıldan soñ qaytmay Qırımğa. Nasıl qaytacaq? Nasıl yüreklen? Qarısı başqa hocada. O zamannıñ adamları. Bugün de o qadar. Qaytmay, anda qala. Qarısı Ayırıla ekinci hocasından, kene kiçi birinci hocası. Anda qoşulalar. Anda qoşulalar, soñ beraber qaytalar. 42-nci seneleri cenk başlağan vaqıtte Qırımğa qaytalar. 43-nci senesi nemseler mından çıqqan, çıqacaq vaqıtte, 43-nci seneniñ dekabrinde beraber Romaniya kiteler, gemilernen qaç biñ can ketti Qırımdan Romaniya, soñ olarnı qaytardılar. Teatr hadimleri de kettiler, ğaripler qorqup. Sovetler bizni boğacaqlar dep, qaçtılar. Bu anda qaldı ve qarısı tutamadılar, alamadılar. Anda Romaniyada qalıp ketti. Şimdi mezarı da belli degil, qayda. Akademik. Men anda yedi kere bardım Romaniyağa ve er vaqıt barğanda bunı tanığanlarnı tapam. Onı közünen körgenlerni, qartbabalar Ayta, Ablâkim bizde imamlıq yapa edi, böyle-böyle köyde. Olân, dey, bizim imamlarımız bar edi, ürmetli imamlarımız bar edi, amma Ablâkim ağa kelgende, dey, o adamnıñ intellekti, dey, o teñ yoq edi. Arapça da, farsice de, rusça da, romence de, o, o tatarcası da mükemmel. Yani adam Akademik, Zıncırlıda ders bergen adam, coğrafiya mütehassısı, spetsialist po geografiya. Amma soñ, bilesiz, 46, 47 seneleri sovetler Rumıniya soqulğan soñ başladılar qırımtatarların köpeklernen qıdırıp tapıp, geceleri oblavalar yapıp, olarnı andan çıqarıp sovetlerge yollay ediler. Qaçqan qaçtı, qaçmağan qaçamadı. Bir qaç adamlar qaçqan. Bir adam ayta, mağa Ablâkim İlmiyni añlatqan adam ayta. Biz, dey, bir qaç yaş. Kino baqma, başqa köyge. Aqşam, yazda. Qaytsaq, dey, olân bizim köyümizni sovet soldatları sarğan, dey, köpeklernen turalar, ana o Romaniya tatarlarınıñ evleri içinden qırım tatarların çıqaralar. Çünki olar o evlerde yaşaydılar, özüniñ millet, milletdeşleri. Bilesiz nas tanıylar eken qırım tatarların, nas tanıylar, Romaniya tatarlarından naz ayıralar? Romaniya tatarları rusça bilmey bir söz. Bular rusçadan ğayrı bir şey. Bu adam qarısı ayta eken, maña hatırlağan adamı. Bunıñ eki dane, üç dane sözü bar edi, dey. Bunı tutmaq pek yengil edi, dey. Olân, nu i çto j? Laf eteler, nu i çto j? Mına parazit sözleri bar da. Şamil Alâdin bir sözü bar edi, Podumıyeş. Yani on söz ayta, podumıyeş. Eto slovo parazit, a tı ne izbavişsâ ot nego, eto virus vnutri, da? I poetomu virus ih srazu vılavlivali. Bütünlerini çıqarğanlar, bütün qırımtatarlarnı. Ana o Sabriye Recepovalar ğaripler ve ilâhre. Tek bir ana Meryem Özenbaşlı aqlıñızdamı? Rahmetli. O, onı toqunamağanlar, ya qaçqanmı? 54 senesi qayttı andan. 54 senesi. Qalğanlarını 46, 47-de topladılar. A bu bala 54-te qayttı. Şimdi Ablâkim İlmini aytamız. Men onıñ kitapçığını çıqardım, bilesiz. Ablâkim İlmiy eserler toplamı. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, biz Taşkentte biz ders keçkende bizge Ablâkim İlmiyniñ adını ayttırtmay ediler. Adını ayttıñmı, işten çıqasıñ. Çünki bu soñ derece Qurultayın anavı quturğan qurultaycılardan eken. Ani Şamil ağalar ğaripler inana edi bu şeyge. Ne manada bular quturğan qurultaycılar? Bolşeviklerge qarşı asker yibergenler. Ya neçün yibermesinler? Olar Qurultayını qorçalay, Qırımını qorçalay. Bolşevikler brodâga o zamanda. Doğrumı? Şimdi, ana, qırımtatar gençlerini qırğanlar sanki. Olân, ya cenk şay ola. Ne yapacañ? Bunı soñra yavaş-yavaş bu şeyler endi keçti. Çelebicihan da ğayıp oldı. Ne yapacaq edi? Yani Cafer Seydamet qaçıp qutuldı bolşeviklerden. Amdi Bay Ğarip yanında edi Türkiyede, anda oquy edi, İstanbulda 26, 26, 23, 26 senede filologiya fakültetinde. Amdi Giraybay seve bunı doğmuş qız qardaşı Ayşeni, Cafer Seydamet, doğmuş qız qardaşı Ayşe Seydametova. Ayşe Qırımda. Tarih fakültetini bitirgen, Sankt-Peterburgda, Qırımda yaşay. Şimdi bular yazışalar, mektüp mektüpleşeler. Bunıñ şiirlerini oqusañız, Amdi Giraybaydan şaşarsız, o qadar seve edi o qıznı. Şimdi ağası añlata, yani Ayşeniñ ağası Cafer Seydamet añlata, Amdi, anda barma, öldürirler seni. Olar bolşevik, olar din tanımay, adam tanımay, bir türlü ideya-mideya yoq olarda. Bu adam nas barmacaq sevgen qızı anda. Men dey, ne yamanlıq yaptım bu ükümetke, meni ne yapacaqlar? On же naivnıy, molodoy i naivnıy. I ne poslušalsâ, estestvenno, Cafer Seydametni diñlemedi. Cafer Seydamet oğa Polşadan yer azırladı. Varşava universitetinde kütüphanede çalışmaq içün komandirovka alğan buğa. Diñlemey onı, kite. Kele, yirmi altıncı senesi Qırımğa Ayşe hanımnen evleneler. Er bir şiirini gazette basalar. O qadar şiir ki, kartina. Bir parça aytayım. O, meselâ, o, o zamannıñ qırımtatarını yaza. O zamannıñ gençleri furaşka yüre, tatar qalpağını çıqara ve ilâhre, yani deñişme başlaylar tilden. Tıştan, er şeyden. Şapke kiygen cinabet. Cik qaldırıp saç taray. Aq yaqasın qattırıp, camilerge ters qaray. Mındayın kartina. Aqiqaten o yaşlar aq yaqalarını qattırıp cüre ediler, camilerge ters qarap. Bu bala Amdi bizge kelsin, Amdini biz isteymiz. Köylerden yazalar mektüpler. Men olarnı bütün konspekt ettim. 25, 26, 26, 27 seneleri Yeñi dünya ve Yaş quvet gazetleri. Öyle amma qırımtatarlar onı kökke kötere. NKVD. Bu bala Türkiyede oqudı, şpion, casus. Tutalar, qapatalar, çıqaralar, kene qapatalar. Üç künde Butırka türmesinde onı özüniñ doğmuşı yaza. Anda türmede çalışa. O oğlannı köre, özüniñ doğmuşı köre, yanına barmağa qorqa, laf etmege qorqa. Ve bir kere onı sorğuğa alıp ketkende, olân 29 yaşına oğlan, sağlam, qırmızı betli böyle kite doprosqa. Doprostan çıqaralar, üç künden soñ kene doprosqa alıp ketecekte, oğlan endi oğlan degil, endi ayaq üstüne yuramay, endi onı südreklep alıp keteler. Sap-sarı çırayı, yuramay, özüni tutamay, üç künde ya urğanlar da ezgenler ğarpnı, ya da bir ne cibergenler, o vaqıtta biologiçeskiy orujye bar edi, bir sağlıq hastalıqları böyle bir şeyler cibergenler. Üç künde olurmı böyle öz başına adam? Şay etip, 29 yaşında rahmetli oldı. Amdi Giraybay. Bu, mına Amdi Giraybay. Çoq sağ ol. Bu endi türmege tüşken vaqıt. Türmege tüşken vaqıt. Da. Bir kün yazam mektüp. Kinoda var da öyle bir neler aqılda qala. Butırka 38? Kak nazıvayetsâ adres Butırki? Petrovka 38. Sluşay, ya nikuda ne zaglâdывал, ni v gazety, nikuda. Pişu, Petrovka 38, načalniku Butırskoy türmı. Mektüp yazam. Ya, professor takoy-to, rabotayu nad tvorçestvom Amdi Giraybayev. Ubeditelno proшу vas, esli kakiye-to sohraniliz svedeniya, hot lübıye, ya budu ispolzovat ih v svoyey knige, dep yazam, mektüp yollayım. Petrovka 38 idet pismo prâmo tuda, k načalniku türmı. Bir aydan maña cevap kele. Yazğan soñ men tüşündim, olân, men ğaliba yañlış yaptım. Bu türme başında olğan adam, türemşiklerniñ başı olğan adam, o bu işni añlarmı, olân? Meger öyle bir añlağan ki, maña öyle bir güzel cevap yaza, Uvajaemıy professor, ya s vami soglasen, eto molodые talantливые люди v to vremya propadali v etoy türme, ya vas napravlyu v to mesto, v tot adres, gde vı možete nayti kakiye-to informatsiyi. O mne dayot adresa raznıy tam. Ahırı soñu, Ukraina SBU-sı ketire maña onıñ materiallarını, Amdi Giraybaynıñ, kafedrağa. Soñ Nariman oca Abdulvapovnen beraber barıp, o materiallardan bir-eki kopiya yapıp alamız. Yani böyle şekilde. A o, men özüm tüşüne edim, olân, bu 28, 29 yaşına oğlan. Ne yaptı bu cinabetlerge de bunı böyle yoq etecek olalar? O şiirlerini oquğanda, men onıñ şiirlerini tarap çıqtım bitinci kün, 90 qaç şiir Rumaniyada saqlanıp qalğan ağası, eki doğmuş ağasında. Olmasaydı, şiirleri olmaz edi. Nu, yedi-sekiz şiiri basıldı gazetlerde. Olarnı oquğanda, onıñ sevgisi öyle bir açıla ki, tüşüne edim, bu nasıl hanım olmaq mümkün, bu adam öyle berile. Onı körgende qaltırağanını yaza qız, nefesi tutulğanını yaza. O qadar demek berilgen, o qadar duyğunen beraber. Soñ başladım qıdırma bu hanımnıñ özüni. V kogo on tak vlübilsâ, sluşay, ona je живая осталась? Do poteri pulsa. Qıdıra, qıdıra, qıdıra taptım doğmuşlarımnı, yavaş, yavaş, yavaş taptım bir-eki neler, materiallar yazdım o aqqında. Hanım Amdi Giraybaysız qalğan soñ onıñ hayatını yazdım. Pek istedim tapmağa onıñ gençlik fotosını ve Amdi Giraybay aqqında maqale yazğanda bu fotonı da qoşmaq, şiirlerini ve fotosını. Yani kimge berile bu? Aqız qalmağan gençlik fotosı. Bir foto tapıp berdiler, 78 yaşına qartana. Olân dedim, bu fotonı qoysam, olân şiirlerge yazıq olacaq. Şay qoymadım, o fotonı qoyamadım, qaytardım. Amma men olarğa aytmayım, ne sootvetstvuet etim stiham poka v dannıy moment. No, ona bednaya, mına, ondan soñ qoca çıqmağan. Onıñ, demek, eski Quranları bar. Bütün Quranlarnıñ artında Amdi Giraybaynıñ er yıl doğğan künü, demek, bir qaç satır yazğan. O, o qadar da, demek, añlay edi bu. Pek meraqlı qoranta edi. Bu vaqıtte köz ögüne ketiriñiz, bu siyrek, yalıñız Qırımda degil, başqa yerlerde de siyrek, muj s vısşim obrazovaniyem i jena s vısşim obrazovaniyem. Eto redçayşiy sluçiy v to vremâ. Riçayşiy. Mına, kimni, hanımlarnı alsañız, hocası mümkün ne olmaq, hanım öyle degil, yahut aksine. Şimdi, Ablâkim İlmiyni nesin çıqarğanda, az buçuq yazdıqlar, bizim vaqtımız da kete, özümiz de ketemiz. Hamdi Girabay, men Zaremağa aytqan edim, beş lektsiya qoyuñ, bir cemaatqa beş lektsiya. A olar beş lektsiya qoyğan beş türlü cemaatqa. Yani beş türlü regionğa. Keçken sefer Aqmescitte edi, şimdi nede olacaq, Yevpatoriya, Kezlevde, bundan soñra. Ablâkim İlmiy, eserler toplamı, maşallah, maşallah, kitap. Şimdi baqıñız, biz ögrene edik onı, yalıñız açlıq hatireleri, qaç yıllar evel. Sündüsün hatire defterinden ve Hurtçu Bekirçikni. Bu, bu yerde onı Daa 20-30 çalışması kirsetildi ve bugün de pedagogikadan kandidatskiy dissertatsiyalar yazğanda onıñ kitabını qullanmasalar, keyfleri kelmey. Çünki pedagogikanıñ eñ küçlü tarafları Ablâkim İlmiyde, cami hadimi, millet hadimi ve o şeyler tapıldı Azat Qırım gazetasında. Aqlıñızdamı? Cenk vaqtında Qırımda Azat Qırım degen gazeta çıqa edi ve adamlar bazıları o qadar qorqa ediler o gazetağa yazmaq ve yazsalar bile familiya qoymaq qorqa ediler. Bu adam açıqtan-açıq yaza, familiyasını qoya, bir şeyden qorqmay ve öyle bir küçlü, mına Azat Qırım Stalin neni gizliy. Ocam sağ ol. Yani Amma çoqusı kirilce edi. Bu yerde az buçuq latincesi de bar, soñ, soñuna çıqqan nomerler bar herhalde. O şeyler toplandı. Ablâkim İlmiyniñ bugün de biz keçkende o kitapnı qullanmasaq sayılmay. Yani o kitaptaki eki eseri, Qurtçu Bekirçik, o da pedagogika. Sündüsniñ hatire defterinden o da pedagogika. Pedagogikanıñ eñ yüksek noqtaları. Yani bu Sündüs Aqyardan qaytqan soñ, köyge, küzgüge baqıp neler tüşüne, ya? Bumı meni hayatım? Bölemi men yaşacam? O endi başqa şey kördi, hayatnı añladı. Yani yükselmek kerek er türlü. Saçıñdan da, qaşıñdan da, közüñden de, urbañdan da, miyiñden de köterilmek kerek, andan ğayrı ne yaşaysıñ? Ösmek manasını anda duydu, yani tsivilizatsiya içinde. Bular mında açtan qırıla, qız. Anda sanki bir şey yoq ya, Ablâkim İlmiy umno vse, klassno vse postavila. Da, anda olar mırza kibi yüre, bu yerde adamlar qırıla. 75 biñ qırımtatarı öldi 21, 22 seneleri açtan. Episi olıp Qırımda öle 100 biñ, 100 biñniñ içinde 75 biñ qırımtatarlar, onı yaza Meditsinskiy vestnik Krıma, 24-nci sene statistika bere, Qırımda açtan ölgen halq ve milletler boyunca nete. Bizim ğarip çingeneler çoqusı Bağçasarayda, başqa yer, Qarasuvbazarda. Neden? Olar yedek yapmay ediler. Zapas. Bugünki künnen yaşağan adam böyle alğa oğrasa, ne yapacağını bilmey. Yalı boyunda bir bala ölmegen, ne dep, Aluştada. Meni qartbabam mahkemege çekkende, 28 senesi, mahkeme delası men barıp oqudım, 232 saife, onı konspekt yaptım. Ne dey qartbabam? Dört-beş zengin toplanğanlar, yani allı adamlar, Dört-beş qazan qoyğanlar Aluşta içinde çeşit türlü maallelerde. O qazannı, ocaqını demek, tütetkenler, yaqqanlar ve qaç sene devamında söndürmegenler. Sen kelesiñ, tekaran pırnıç taşlaysıñ, ekincisi kele, daa bir şey taşlay. O qazan qaynay. Aç barmı? Kele, bir çanaq aş er kimge. Bir balaçıq, bir adamçıq ölmegen Aluştada. Daa meni anam ayta edi. Amma 33 senesi bizde öyle açlıq yoq, Ukrainada pek küçlü açlıq olğan. Olar kelip, ğaripler yer üstünde yuvarlanıp, ötmek soray ediler. Ve Aluşta halqı çıqıp, er gece nevbetçilik yapa eken şeerde, on-on beş adam. Neden nevbetçilik? O taraftan kelgen adam balalarını qırsızlap aşamasınlar. Öyle ne yürgen? Öyle bir laf yürgen. Belki olğandır bir yerde. yerde, Alla bile. Adam delire de açlıqtan, delire de. Ümer İpçiniñ açlıq hatirelerinde aqlıñızdamı? Olar yapışqan bir ölü atnı aşap, demek, aqşam qaytsa, endi ölü at, ölgenler episi, o leşten. Yani, onıñ içün Ablâkim İlmiy degende, biz bunı em biografiyasını, em eserlerini, em de Qurultayda çalışqan vaqtını, çünki o, Çelebicihandan soñ Ayvazov da Türkiyege ketken vaqıtte Qurultaynıñ başında turğan adam. Qalemi o qadar küçlü. Zıncırlı medresesiniñ başında turğan adam. Yani bunı biz küçlü bir şahs olaraq ögrenecekmiz ve onı yalıñız yazıcı degil, büyük bir edip olaraq da berecekmiz. Bir edip olaraq da. Şimdi ana, portretler kartinasını aç. Şimdi biz de baqarmız eki-üç şahısnı böyle bir saylama şeklinde kimlerni, kimler aqqında isteysiz eki söz eşitmek? Özüñiz aytıp olursızmı? Özüñiz yoq. Portretler. Ayvazov olsun. Ayvazov olsun. Mına. Bizim hanım ressam. Sevil hanım, menim qadınım, ressam. Ayvazovnı yapqan vaqıtte çegertmağa oşata. İbraim Çegertma deymi? Ayvazov başqa, çegertma başqa. No, öyle bir oşamaları bar eken. Eki-üç ay devamında tek közüni yapa. Eger közüni yapamasa, onı nesi çıqmay. Közünde can olmaq kerek ve insan olmaq içün közü, közünden nur, can, insan, intellekt aqmaq kerek közünden. Onı yapamasa, portret yoq. Böyle şekilde hudojnikler içün. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, men onı Gasprinskiyden soñ, Gasprinskiyden soñ ekinci şahıs dep berem. Jurnalist olaraq ve hadim olaraq. 23 senesi onı yubileyini yapalar. 1923. Nasıl yubiley? Qalem, qoluna qalem alğanını, maqale yazğanına 25 yıl tola. Demek, adamnıñ birinci maqalesi çıqa 1898 senesi. 23 senesi, dvadtsatipyatiletiye tvorçeskoy deyatelnosti. Aman-aman açlıq zamanı, 23 senesi. Büyük zalda Aqmescitte yüzlernen can halq yubiley keçireler ve bunı maqtaylar nesini? Üç tom eserini azırlağan neşirge. Üç tom. Eserlerini, maqalelerini. Yarın çıqaracaqlar. Altın bağışlaylar buğa. Altın portsigarlar, bilmem bir şeyler. Yubiley. Yubiley bite, üç tomluq kitap çıqmay, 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 çıqmay. Bugünde de qıdıramız. Qayda? Yoq. Men bunı niçün aytam? Bugünde de aynı al. Mına, meselâ, bir adamnıñ kitabını çıqaracaq olamız. Ay, bugün olmadı, yarın. Yarın olmadı, öbürs kün. Öbürs kün, öbürs kün. Adam yoq, torunı luğatnı ketire. Yani, mına bugün terlekçi ketirgen kibi. Yüz yıldan soñ. Köz ögüne ketiriñiz. Yani bizim intelligentsiya içinde ne yetişmey? Yani bir inatlıq az buçuq olsa da, azırmı bir şey? Olân, bunı soñunace yapayıq. Çıqsın üç tom kitap. Ne şeyler bar edi o üç tom kitap içinde? Alla bile. Biz onı bugün de bilemiz. Neden bu ala qaldıq? Pyesası çıqtı Bakuda. Biz onı bilemiz. Tayfun pyesasınıñ tercimesi 1914 senesi. Biz onı bilemiz. Anneçigim, neredesin kel? Şadiyeçikniñ obrazı. Üç ikâye. Eki, eki pyesa, birisi tercime, ekinci. Publitsistika, ebet, tolu. Tair oca sağ olsun, onı Millet gazetasında bastırğan publitsistikasını çıqardı ayrıca. Ve soñra türmede yatqan vaqıtte, 37, 37-nci senesi, özüniñ hayatını yaza. Yaqında kitap etip çıqtı. Poslednâya rukopis Asan Sabri Ayvazova. Çıqtımı öyle kitap? Çıqtı. Bir araştırıp baqıñız. Çoq şey yaza anda, hatıralar. Veselâm. Yani bular olmasaydı, biz Ayvazovnı ne decek edik? Amma adam ki, siz bugün köz ögüne ketirip olasızmı? Golos Krıma çıqa er kün. Meselâ, meselâ, er kün çıqa. Er kün, cuma kününden ğayrı, er kün çıqa. saifede, baş saife, redaktor saifesi, balaban bir redaktor maqalesi. Köz ögüne ketirip olasızmı? Er kün, er kün böyle maqale. Yüz yıl evel. A, soñ Sabri Ayvazov Vetannıñ hadimini çıqara. Dört kere aftada çıqa, er bir nomerde baş saifesi. Mına, 17 seneden başlap Millet gazetasını çıqara. Olân, er kün mına maqale. Nas yaza, ne vaqıt yaza, ne vaqıt yuqlay adam. Em de öyle bir maqale ki, bütün dünyanıñ ketişatını analiz ete. Qayda cenk, qayda bir içtimaiy, içtimaiy neler çıqa, meseleler, qayda bir, öyle bir inceden yaza. Til olsun, edebiyat olsun, tarih olsun, ne olsa olsun, içtimaiyet olsun, gül kibi olân. Ana qayda intellekt. Soñ deyim, bu Gasprinskiy rahmetli olğanda ne, ne ayttı, bilesizmi? Öle yatır ğarip. Eki kün qaldı ölmesine. Vasiyet ete. Öldi, 1914 senesi, on birinci sentâbrde, sabah saat altı buçuqta. O edi cuma aqşamı. Onı kömmediler cuma aqşamı, kömdiler cuma künü, cuma künü, Cuma namazından soñ. Onıñ içün toplanıp oldı 6000 adam, yağa yaqın. Adamlar yañlış yapa, fotokartoçkalarını köstereler, Gasprinskiyniñ cenazesini. Müzeyşikler. Odinnatsatoye sentâbrâ çetırnadtsatogo goda. Ya govorю, kak odinnatsatoye? On je pohoronen dvenadtsatogo. On umer odinnatsatogo. A im kažется, что on pohoronen odinnatsatogo, raz umer odinnatsatogo. On byl pervıy, kto iz musulman byl pohoronen çerez den. İmamlar razılıq bermey ediler, qadimciler. Onı cedidçiler kelip toqtattılar, Ayvazovlar, bugün kömmeymiz, daa milletniñ haberi yoq, yarınğa qaldıramız, yarın olsun. Qadimciler, yoq, mülkün degil. Sabah öldü bu, üleden soñ mezarında olmaq kerek. Amma, şükür Alla, cuma aqşamı kömmediler, cuma künü kömdiler. Cuma namazından soñ. Qırımda böyle cenaze yoq edi. Qırımda bir de bir adamnıñ ölmesine beş-altı biñ adam kelsin, ne padişa bar edi Qırımda, ne bir şey, öyle, öyle, öyle cenaze yoq edi. Tek Gasprinskiy. Şimdi Gasprinskiy eki kün evel, ölmezden evel ayta, Ayvazov, Bu adam gazetanıñ başında qalacaq ve ebediyen özü ketmegence, özü çıqmağance kimse oña laf aytma, oña toqunma aqqı yoq. Malo çego, ego sın hozâin gazetı, da, ostayötsâ Refat Gasprinskiy, hozâin gazetı, finansist, no redaktor gazetı veçnıy, on govorit, poka sam on ne zahoçet. Ayvazov. Çünki o emin edi, Ayvazov mülkün qaleminen gazet tutmaq. Ayvazov özüniñ küçünen, edebiy küçünen, siyasiy küçünen, içtimaiy küçünen, bir intellektnen beraber gazetni tutmaq mümkün edi. Çünki o kündelik gazeta, on ekinci seneden başlap, Terciman er kün çıqa. 16 senesi, bilesizmi, tiraj, qaç tiraj çıqa gazeta Terciman? 15 biñ aqız. Bugünde neçün çıqamay 15 biñ? 100 yıl evel başqa tehnikanen, başqa oquyıcılarnen 15 biñ çıqa edi. 15 biñ dağıta edi gazetanı. Em de pek çoq nomerleri, bir nomerniñ içinde eki gazeta. Haberiñiz olsun. Türkiye içün ayrıca, Rusiye içün ayrıca. Bazı nomerlerini baqasız. Meselâ, 12-nci sene aprel 10 nomeri ya, meselâ, 26-ncı nomer. Eki dane öyle gazeta. Amma bu başqa, bu başqa. Bu Türkiye içün, bu Rusiye içün. Yani, öyle vaqıt ne çıqa edi? İzvestiya şay çıqa edi Sovetskiy Soyuzda. Bir izvestiya çıqa edi bütün ükümet içün, ekinci izvestiya çıqa edi Moskva halqı içün aqşam. Вечернее известие. Ну, они тоже известия, но уже друг... тот же номер, второй вариант. Yani Gasprinskiy nasıl çıqara edi künde gazeta? O 15 biñ gazetanı da dağıtmaq kerek edi. Onıñ içün onıñ azbarında 14 tane oğlan qız çalışa edi. Nedir adı olar? Konvert yapalar, adres yazalar. Gazetni konvertke qoyalar ve poçtağa alıp ketip bereler. Kuryer. Kuryerler. Yani baya azbar tolu adam, çalışqan hadimler. Şimdi Gasprinskiy rahmetli oldı, Asan Sabri Ayvazov tecribeli. Yani soñra Ablâkim İlmiy de aynı edi. Soñra edi, öyle adamlardan daa birisi edi, Abibulla Odabaş ve daa bir adam, soñki adam, ondan soñ olmadı öyle, Murasov, Osman Murasov. Gasprinskiy, Ayvazov, Ablâkim İlmiy, Abibulla Odabaş ve Murasov. Beş adam. Bulardan ğayrı tapıñız maña bir adam ki, künde maqale yazsın. Küçlü-küçlü maqaleler. Men ondan soñ körmedim. Ebet, Mamut Nedimler de o şekilde mümkün edi olmaq, amma yazıqlar olsun, bu sovetler devrinde öyle olarda imkân yoq edi. O partiya sobraniyalarından çıqmay edi. Partiyniy sobraniyalardan, başqa çeşit türlü nelerden belki vaqtı olmağandır, amma küçü bar edi Mamut Nedimniñ. Şay etip biz ne yapmaq kerek? Bu bir eki şeyler Olarnı körip olamayım episi. Neyse, mına Osman Murasov. Osman Murasov bu adam. On dörtünci senesi ne çıqara? Poslovitsa i pogovorki krımskih tatar. Aqlıñızdamı? Четырнадцатый год. Он тот самый человек, Osman Murasov. Он из латышских татар. И главное, он возглавлял не одну газету главным редактором, одновременно двух газет. Birisi Millet, ekinci gazeta, din gazetası. Bir şey, neyse, eki gazetanıñ baş redaktorı edi. Şimdi, netice olaraq, men neticege kelem, netice olaraq, bugün de, eger de, oca hanımlar, oca efendiler, eger de bir manyak olmasañız, oca olmaq qıyın. Yani, birev aylıq berecek da, birev aş berecek da, suv berecek da, soñ men çalışacam deseñiz, oca olmazsıñız. Yani, neni çıqarğanda, 22 senesi, 23 senesi başladılar çıqarma Yeñi dünyadan soñ çıqtı Yaş quvet. Yaş quvetni çıqarğanda ufaçıq bir maqaleçik yazalar Yaş quvetniñ çıqqanı aqqında. Eki dane adam, yaş, aç, suvuq, qar, buz, yel, Köpek ölecek. Bular elleri qalem tutamay. Burjuykağa qoymağa ne yoq, ağaç yoq. Bir adam kelecek, yaş quvetniñ aylığın ketirecek ve payogın ketirecek. Payok bere ekenler hadimlerge. Yarın gazet çıqmaq kerek, bular ne yapacağını bilmeyler. Bu alda oturalar Bağçasarayda, eski bir evde. Geceniñ bir maalinde o kele, ana, üçüncisi kele, qolunda üç payok, bir şeyler qoyğanlar anda, ötmek bir şeyler. Soñra, demek, bir qaç kümüş aylıq ve bularğa içlerine sıcaq kire. Anavı ne, qoltuqlağan bir qaç odun, yol boyu odun tapqan bir yerden ocaqnı yaqalar, o suv ketirip, demek, Qaynatalar ve başlaylar ötmek batırıp o suvnı içme, aşama ve canları kire içine. Ve maqalesini başlaylar demek bitirme ve yarın gazet çıqacaq. Köz ögüne ketiriñiz bugünki alımıznı. Biz ne qıçıramız yetişmey, ulân iş yap, işiñ yap bir şeyler olur. Anavı ocalar bazıda norkovıy şubalar kiyip çıqa, Gde naşa zarplata dep yüreler da. Men oña şaşam, olân sen bir norkañ aqız yedi yıl yaşacañ sen satsañ. Açtan ölmeycek. Qararnen men aytam. Şimdi deyim, bu nelerni eger de biz köz ögüne ketirmesek, bizim ocalığımız çoq yazıq olacaq. Yani biz oca da, başqası olsa başqası yapsın. Bu materiallarnı toplamaq, men ondan sildim, toplamaq. Til olsun, edebiyat olsun, ayırmaq, toplamaq, mevzu-mevzu elde tutmaq. O kitapçıqlar, olân ucuzdan ucuz olar episi, ucuz, elli-altmış kuruş da ya, ruble, bilmem. Men Moskvadan kitap ketirem rükzaknen, olar pek palı. Bir buçuq biñ, bilmem qaç biñlernen. Neyse, er, er türlü. Amma deyim, meselâ, olmasa o nauçnıy apparat dey oğa rusça. O nauçnıy apparat yanıñızda olmasa, nasıl oca olmaq mümkün oca? Çünki oca haberdar olmaq kerek er şeyden ve bugünki ilimniñ bugünki alından. Meselâ, çıqtımı Terlekçiniñ luğatı aqqında maqale? O maqale yarın siziñ dersiñizde olmaq kerek. Lektsiyañızda olmaq kerek. Это же новость, vot svejaya, vışla i srazu v proizvodstvo. Biz ondan, onı yapmaymız, yazıqlar olsun. Men ocalarnı aytmayım, universitet ocaları da çoqusı öyle şekilde. Yani bugün bar, yarın da olur bir şey dep cüreler. Yazıqlar olsun, amma öyle olmamaq kerek. Onıñ içün epiñizge böyle bir ne, bu lektsiyanıñ manası, bizim Fevzi ağadan ayrıca selâmlar epiñizge. Ve bizim daa bu lektsiyadan ğayrı daa eki söz bar, yani bir universitetimiz bar, o universitetke bizim talebeler çoqça kelsin, onı saylasın, onı zenaatları güzel episi, ocaçıqları gül kibi çoqusı ve anda qızçıqlar, oğlançıqlar bir-birini tapalar, ne qadar toylar keçirdiler, a qız, bu zaman içinde o universitet olmasaydı kimge evlenecek ediler? Bazarda qartop satqan bilmeyim neyse, amma balaçıqlar anda bir-birini tapa. Bu ekinci. Ve üçünci, inşallah, bu çoq tüşünmeden, çoq tüşünmeden zenaatımıznı kütüyik. Yani adamlar ne yapa? Bir qaç kümüş, bir ziyade yer tapar, aman anda çapışalar aqız. Soñ zenaatını da kütmeyler, o yer de qapala bir yıldan soñ, adam ne yapacağını bilmey. Yani zenaat da sevmey onı böyle yapsañ, ürmetsizlik yapsañ zenaatqa. Zenaat seve, yani er vaqıt onı ürmet etseñ, er vaqıt tutsañ, er vaqıt yanında yürseñ, quçağıñda tutsañ, o zenaat o. Onı olmay bıraqmaq, yılnan kene kelmek. Añlaysızmı? Öyle adamlarnı men kördim, em de bir kere olar belli. Bir kere taşladımı zenaatnı, o endi onıñ nesini tutamay, ucunı. Endi başqa türlü. Ne hvatayet znaniy, ne hvatayet opıta. Srazu, çerez god, çerez dva uje, eto uje drugoy çelovek, drugoy format. Onıñ içün deyim, bu Alla berdimi bizge zenaatnı, bu yaşqa ketirdimi, bunı şükür Alla dep besleyik. Ve soñki cümle, sizler Daa güzel imkâniyetiñiz bar. Men Zaremanen çoq laf ettim, bizim ministerstvodaki Zare, bu neler, ministrniñ nesinen keldik şimdi, Gonçarovanıñ kâğıtınen. Men olarğa, ebet, az buçuq başqa türlü qoyğan edim meseleni. Bu cemaatqa beş, on lektsiya, başından başlap, A-dan başlap, Y-ğace. Amma niçündir onı başqa türlü añladılar, bir lektsiya yaptılar. Bu sizge bir lektsiya. Ve bite. Şimdi başqa regionğa baracaqmız kelecek doquzıncı salı künü. Siziñ adıñızdan, isteseñiz, ya bir oca olaraq, ya mektep adından bir muracaat eteceksiz. İsteymiz böyle bir şeyni universitet ocalarından kelip bizge devamlı, ministerstvo bir kapik bermey, on kapigi kerekmey. Añlaysızmı? Kimseniñ kapigi kerek, o bedava. Bu universitetniñ işi. Onıñ içün biz raat-raat kelirmiz. Men olayım, Nariman oca, başqalar. Güzel, küçlü ocalar. Ve siz istegen mevzulardan eşitmege olar evelden azırlanıp kelir ve böyle bir güzel şekilde bütün tehnologiyasını, tehnikasını beraber berir. Añlaysızmı? Biz da ne yapamız? Bu video, bugün de video yazdılar ya, mına Albina video yaza. Soñ onı tayra alıp, mevzu-mevzu böle, o mevzuçıqlarnı internetke ata. İsteysizmi Çergeyev? Mına men aytqanım Çergeyev aqqında çıqa mevzu. İsteysizmi Gasprinskiyniñ cenazesini? Buyurın. Yani bir daqqalıq, eki daqqalıq, üç daqqalıq parçaçıqlar internet tolu. Tayr, saytlarını aytacam. Ve özüñiz de mektepte yazmaq mümkün yapmaq böyle şekilde şeylerni. Yani mektep içinde bir video yazmaq, bir güzel mevzu ve onı çıqarmaq başqalar da körsin. Epiñizge teşekkürler, selâmetlikler. Sağ oluñ, var oluñ. Sizge sağ oluñ. Siz de sağ oluñız. Ekinci dekabr künü, yani 2014, 15 on dörtünci senede Canköy rayon, Canköy şeeriniñ ekinci mektebinde İsmail Kerimovnıñ pek meraqlı lektsiyası olıp keçti. Bu lektsiyada, körüşüvde, toplaşuvda Nijnegorskiyden kelgen qırımtatar tili ve edebiyatı ocaları ve Canköy rayonınıñ qırımtatar tili ve edebiyatı ocaları iştirak ettiler. Pek memnünmiz lektsiyadan. Yañı mevzular, yañı yañılıqlarnen çoq tanıştıq, tanış oldıq ve belleymiz ki, kelecekte de bu lektsiyalarnı biz devam etermiz. Başqa mevzulardan ministerstvo arqalı bu mevzu, bu İsmail Kerimovnen beraberlikte çalışmaq ister edik ki, ve işimizni zenginleştirmek, yani çoqca lektsiyalar ötkizmek sebebinde. Nari ocam. Seyitler rayonından kelgen ocalardan İsmail ocağa büyük-büyük teşekkürler bildirem. Pek meraqlı lektsiya oldı. Til boyunca, luğatlar boyunca, terlikçi aqqında, onıñ yapqan işleri aqqında ve bazı bizim nümüneviy bir yazıcılar aqqında öyle bir meraqlı malümatlar aldıq ki, Alla sağlığıñıznı bersin, İsmail oca, işleriñizde muvafaqiyetler ve biz de sizlernen daa körüşmege pek aves etemiz, ister edik. Biz İsmail oca Kerimovnen ta studentlik devirden tanışmız. Tap o vaqıtta da tek ocalıq yapa edi. Biz o vaqıt bile birinci kursta olsaq da, Ağzımıznı açıp diñley edik. Şimdi sanki men özümi şu studentlik devirim aqılıma tüşti de ve İsmail ocanıñ lektsiyaları aqılıma tüşti. Maşşalla, bek güzel, pek çoq qoşma malümatlar, edebiyatımızğa kiritilmegen saifelerni diñledik ve pek memnünmiz. Ardı gör olsun, şu universitetniñ ocalarınen daa kelecekte çoqca, sıqca çalışmaqlar, körüşmekler nasip etsin. Sağ oluñız. Men de Kerimov, İsmail oca Kerimovnıñ lektsiyalarını çoqtan bile edim, er vaqıt meraqlı edi, bugün daa da meraqlı. Men yarın Asan Çergiyevniñ Eşit mefta ne söyleyir mevzusını keçecem on birinci sınıfta, mına bugün yañı bir malümat aldım. Er vaqıt meraqlı, er vaqıt ister edik bizim universitetimizniñ ocalarından böyle yañı malümatlar alıp turmağa, çoqça körüşmege. İsmail oca, sağ oluñız, ardı-gür olsun, daa körüşeyik. Sağ ol. Neyse, turıñ mında, şimdi men de bir söz aytayım. Men sizni instituttan bilem. Öylemi? Da. Daa beraber poyezdda Samarqandqa ketkenimizde. Ayrıca, ayrıca. Çıqarasıñ, ya, Albina? Da. Men bu cemaat adından, milletimiz adından ve şahsen özüm adından Kocaeli qırımtatarlarına ve ayrıca İbraim Aracığa böyle bir neler teşkil etkenleri içün biñlerce sağollar demek isteyim, minnetdarlıq bildirem ve tüşünem ki, bundan da daa bugünde faydalı şey olamaz ve böyle bir derslerni millet içün, ocalar içün, cemaat içün bu derslerni daa devam etmek olsun ve ardı-gür olsun. Epiñizge teşekkürler, sağ olun. Tak, turamız şimdi nege ve güzel bir foto çıqaramız. Şaymı? Timur oca, qaydasıñ? Maşallah. Yoq, men turmasam da olur. Sen moderator. Albina, oldu mu? Areket edecek, körüşmek içün.